Darllenwch o wybodaeth ar y dudalen yma. Bydd yn helpu chi baratoi ar gyfer llenwi'r ffurflen gais. Ar y dudalen yma, bydd rhaid i chi ddewis eich sefydliad gan ddefnyddio'r gwympreser. Os ydych chi'n aelod o fwy nag un sefydliad, bydd gennych chi fwy nag un opsiwn. Ar ôl i chi ddewis eich sefydliad, cliciwch Nesaf. Dylai enw eich sefydliad a'r prif fanylion cysylltu fod wedi'i llenwi yn barod. Os ydy'r wybodaeth sy'n cael ei dangos ar gyfer eich sefydliad yn anghywir yn unrhyw rhan, bydd rhaid i chi gysylltu â Chwaraeon Cymru i'w newid. Ond mae'n posib i chi newid eich wybodaeth gyllwst eich hun trwy secsiwn rheoli fy manylion. Nesaf, bydd rhaid i chi nodi manylion banc ar gyfer eich sefydliad. Wedyn bydd rhaid i chi ddewis y corff rheoli cenedlaethol mae eich sefydliad yn aelod ohono, drwy deipio tair llythyren gyntaf enw yn y bocs. Bydd rhestr o gyrff rheoli cenedlaethol sy'n gyfateb yn ymddangos i chi ddewis yr un iawn. Yma bydd rhaid i chi lenwi eich ffigurau aelodaeth presennol, cyn i'ch prosiect gael ei gynnal. Bydd rhaid i bob bocs gynnwys rhif, felly os nad oes gennych chi unrhyw aelodau sy'n perthyn i gategori penodol, dewiswch 0. Yn yr adran gweithlu, mae'r un rheolau'n berthnasol wrth i chi restru pawb sy'n chwarae rhan yn y sefydliad. Wrth i chi nodi eich timau ar sesiynau sy'n cael eu chynnal, byddwch mor benodol am ogryno a phosib. Ar y dudalen yma, mae rhaid i chi hefyd rhoi gwybod i ni os ydych chi'n cynnig unrhyw sesiynau yn Gymraeg, yn gyfan gwbl neu ddwyieithog, a faint o pobl sy'n a chwmeisterau addas i wneud hynny. Bydd rhaid i chi osod eich prosiect ochr yn ochr ac un o 2 blaenoraeth Chwaraeon Cymru. Wedi gwirioni ar chwaraeon, trechu anghyddoldeb neu cyflawni llwybr chwaraeon cyflawn. Felly, enghraifft, os ydych chi'n rhedeg tîm pêl-droed lleol i fechgyn ac eisiau enghanu drwy ychwanegu oedran newydd, then dewis wedi gwirioni ar chwaraeon. Os ydy eich clwb chi'n gweithio cynheddu nifer o aelodau anabl yn benodol, y flaenoraeth anghyddoldeb fydd yn addas i chi. Os ydych chi eisiau cynheddu cyfranogiad fechgyn neu ddynion mewn clwb hoci i gael bwlch sydd wedi ganfod gan y corff rheoli cenedlaethol, y targed llwybr chwaraeon fydd yn addas i'ch prosiect chi. Hefyd, mae gennych chi opsiwn ansicr yma. Os byddwch chi'n ddewis yr opsiwn yma, bydd y panel awdurdod lleol ar gyfer y gysgymunedol neu un o'r haneswyr ni yn Chwaraeon Cymru ar gyfer grantiau datblygu yn adolygu eich cais chi, ac wedyn yn dewis yr opsiwn perthnasol ar eich rhan. Ar ôl i chi lenwi cyfeiriad y prosiect, bydd rhaid i chi ddewis yr awdurdod lleol am mae'r prosiect yn cael ei gynnal ynddo, drwy deipio'r 2 llythyren gyntaf yn y bocs. Wedyn, cewch ddewis yr opsiwn perthnasol o'r rhestr sydd ymddangos. Felly, enghraifft, os ydy eich clwb chi wedi lleoli yn Horfaen, ond bod eich gweithgaredd yn cael ei gynnal yn Caerffili, bydd rhaid i chi ddewis Caerffili. Cofiwch nad ydy hi'n berthnasol i gyrsau addysgu hyfforddwyr sy'n cael eu cynnal y tu allan i'r awdurdod lleol. Wrth nodi dyddiadau eich prosiect, cofiwch nad ydy prosiectau sydd wedi eu dechrau'n gymwys i dderbyn cyllid. Hefyd, ar gyfer ceisiadau gysgymunedol, bydd rhaid i chi wneud yn siŵr nad ydy'r dyddiad dechrau eich prosiect chi cyn dyddiad y panel y mae'n cael y cais i gyflwyno iddo. Mae'r dyddiadau cau ar gyfer ymgeisio a dyddiadau cyfarfodydd y panel ar gyfer pob awdurdod lleol i weld ar dudalen y gysgymunedol ar wefan Chwaraeon Cymru. Os nad ydych chi wedi gweld prosiect yn dod i ben, rhowch diwrnod olaf y prosiect yn 12 mis ar ôl i'r dechrau prosiect os gwelwch yn dda. Os ydych prosiect chi'n gysylltiedig â ffitrwydd, ac os ydych chi'n ansicr os angen cyfrestru gyda reps, cliciwch ar yr eicon y marc cwestiwn glas. Bydd hwn yn dangos yr holl wybodaeth sydd ei hangen. Ar ôl i chi ateb y cwestiynau i gyd ar y tudalen, rydyn ni'n awgrymu bod y teitl yn cysylltu ar hyn rydych chi'n gwneud cais amdano. Dewiswch brif ffocws eich prosiect o'r gwympreser os gwelwch yn dda. Rydyn ni'n deall bod eich prosiect o bosib yn berthnasol i fwy nag un o'r opsiynau yma, ond dim ond un opsiwn dylech chi ddewis. Fe allwch chi glicio ar y marc cwestiwn am fwy o wybodaeth am yr opsiynau unigol. O dan ffocws y prosiect, rydym yn awgrymu eich bod yn rhoi crynodeb byr o beth bydd eich prosiect yn gynnwys a pham rydych chi eisiau ei gynnal. Hefyd, sut ydych chi'n gobeithio cyflawni eich amcanion.
Wedyn, mae'n rhaid i chi wneud yn siŵr eich bod yn gallu dangos sut rydych chi'n bwriadu dal ati gyda'r prosiect ar ôl i'r cyllid dod i ddefnyddio. Enghraifft, codi ffïoedd aelodaeth. Hefyd, mae rhaid i chi ddangos yr effaith gaiff eich prosiect chi ar eich sefydliad. Mwyn gwneud hyn, cliciwch ar Ychwanegu effaith prosiect a llenwch y manylion perthnasol ar y dudalen sydd yn ddangos. Os yn bosib, rhaid i chi ddangos y bydd cynnydd yn nifer o aelodau o nawr tan o cybylhau'r prosiect. Unwaith y byddwch chi'n hapus gyda hyn, cliciwch ar Cadw a chau. Bydd rhaid i chi wneud hyn ar gyfer pob adran o sefydliad sy'n cael ei effeithio o ganlyniad i'r gynnal y prosiect. Os ydych chi'n gobeithio gwneud cais mwyn gwella sgiliau hyfforddwyr, gwirfoddolwyr a swyddogion, bydd rhaid nodi rhain ar y dudalen yma. Yn y bocs canlyniadau prosiect eraill, bydd rhaid i chi ddweud wrthyn ni beth arall fydd y prosiect yn effeithio arno. Cliciwch ar y marc cwestiwn glas am rhestr o enghreifftiau. Os bydd eich prosiect chi'n cynhyddu'r defnydd o'r Gymraeg, bydd rhaid i chi roi gwybod i ni am faint o'r sesiynau a faint o bobl fydd yn cymhwysterau addas sydd gennych chi i gynnal sesiynau yma. Ar ôl i chi lenwi'r adran ar taw, bydd rhaid i chi restru pob eitem unigol rydych chi eisiau gwneud cais amdani. I wneud hyn, bydd rhaid i chi glicio Ychwanegu costiau prosiect, a bydd hwn yn mynd â chi i dudalen newydd. Dewiswch y math o'r eitem oddi yw'r gwn presur a rhowch fanylion yr eitem yn y bocs sy'n ymddangos, a hefyd cost yr eitem honno. Wedyn cliciwch Cadw a chau. Bydd rhaid i chi glicio Ychwanegu costiau prosiect ar gyfer eitem rydych chi eisiau gwneud cais amdani. I gael mwy o help ac esiamplau, cliciwch ar yr eicon y marc cwestiwn glas. Os ydych chi mewn sefyllfa i wneud cyfraniad at eich prosiect, bydd rhaid i chi roi'r nodweddi'r wybodaeth yma. Cofiwch nad ydy'r cyfraniad yn orfodol ar gyfer ceisiadau gysgymenedol, oni bai fod prosiect yn fwy na 500. Bydd rhaid i chi ddangos tystiolaeth bod manylion y cyfrif banc ar eich ffurflen gais ar gyfer y cyfrif yn enw eich sefydliad ac nid yn cyfrif unigolyn. Ni'n cael Chwaraeon Cymru dalu pres yn uniongyrchol i gyfrif personol unigolyn. Mwyn cadw'r wybodaeth sensitif yma'n ddiogel, mae'n rhaid i chi atodi eich dogfen gan ddefnyddio'r ddolen Ychwanegu. Gwnewch yn siŵr bod y ddogfen rydych chi'n atodi yn dangos eich sefydliad yn glir a hefyd rhif y cyfrif a codi didoli. Cofiwch y ceisiadau am grantiau datblygu gofyn am 3 datganiad banc ddiweddar hefyd. Os ydych chi wedi llenwi'r adran yma, ac os ydych chi eisiau mwy o help gyda'r cham olaf y cais, gwylwch y fideo nesaf.